Ibá TMTV Rohingyar hóbor, aijja 4 tarík Julai 2018 buidbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Bangladecór mazé Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre sára loibolla giyói de Rohingya musolman ókkolor hálotoré saibólla buliyóre aiccé dé UN or sekretari Antonio Guterrese, ziín niki zulum háiye dé Rohingya musolman ókkol asé, hítarallói dol óiyore baade híba goto foóru reportar ókkollói dol óiyore híbaye kessú Rohingyar hálot ókkol elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye elan goijjé dé héçe Arkan state or mazé ziín niki Rohingya musolman ókkol koum forók goríyore zulum háiye, híinor dóil zulum háiye dé koum sára duniyar mazé ar honó zagat lot nofai, én hoiyóre Antonio Guterrese reportar ókkollói dol óiye dé thaimor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Rohingya musolmanor kosúri morotfuain ókkolóre guli mari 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 félai dé, Rohingyar maiyafuain ókkolóre rape goijjé dé, gurafuain héndilla dhoóñr manúic ziyáta dóri dóri oinot mela mari furai diyé dé, gór bari furai di zali félaiyé dé, iínoré fúniyóre híbaye becá bicí ocánti zahér goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye híin fúniyóre baade sára duniyar mazé Rohingya koumor dóil zulum háiye dé koum ar honó decót lot nofai, én hoiyóre híbaye nize baze ekerar goijjé dé yián zana giyé. Tóile híbaye Arkan state or mazé yó dui mottor dóre zaiyóre Rohingyar hálot ókkol saiyé, héçe yó ítarar hálot bicí hóraf, hítararé koum forók goríyore taallukat gorát asé, én hoiyóre híbaye reportar ókkollói dol óiye dé thaimor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye 2008 mazé yó Bangladecór Koksbazaror mazé aiccíl. Tóile yá ar motto Bangladecót aiyóre ziín niki Koksbazaror elakar mazé Rohingya refuji ókkol duk far, ítarar hál aliyot ókkolóre saiyóre ítarar hálot bicí hóraf dekíyore híbaye becá bicí ocánti zahér goijjé dé yián zana giyé. Tóile héndilla World Bank or torfóttun, World Bank or ukkatha yó Bangladecót asé dé Rohingya refuji ókkolólla buliyóre 480 miliyan dholar thiañ modot goijjé dé yián hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile Bangladecór hókumotoré yó 3000 miliyan dholar thiañ cúd hom gorí loiyóre, laf hom gorí loiyóre udár dedde yiáno hóboror mazé leikké dé yián zana giyé. Tóile UN or sekretari Antonio Guterrese Bormar decór hókumot, UNHCR, UNDP miliyóre Rohingya refuji ókkolóre wapes gosíbar babote Memorandum of Understanding buli hoiyóre, MOU buli hoi zibá habos goijjé híbar babote yó reportar ókkolór muúntun boyan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye endilla hoiyé dé Bormar decór hókumote Bangali musolman hoó dé híanoré yó añára habos híbar mazé nolekí, Rohingya musolman buli hoiyóre yó habos híbar mazé nolekí, én hoiyóre Guterrese hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile kintu Rohingya musolman ókkol repatriation goríbolla buliyóre zibá niki MOU buli hoiyóre habos goijjé, habos híba Rohingya musolmanolla uggúa bála óiye, én hoiyóre híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Rohingya musolman ókkol Arkan state or mazé wapes zaiba de hítarar full right faiyóre hítara cúndor gorí zindigi haçai faribólla buliyóre habos ibá goijjé dé ibá uggúa foóila sáator uggúa kodom, én hoiyóre híbaye hoiyé dé yián zana giyé. Tóile hétolla buliyóre ibáre manon saá, én hoiyóre Guterrese hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile hétolla buliyóre zibá niki MOU buli hoiyóre habos goijjé, habos híba uggúa foóila kodom muúmikká zaibolla buliyóre habos híba goijjé dé. Tóile zodi foóilar muúmikká hañí íba zodi kodom noborá dé ói tákile ekkán dhoóñr gollot óibo dé yián aññí mone gorír, én hoiyóre Guterrese hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé dé Rohingyar mamalaré UN or Security Council or mazé tulíbolla buliyóre híbaye kucíc goijjé, én hoiyóre híbaye reportar ókkollói dol óiye dé thaimor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Rohingyar mamalaré UN or Security Council or mazé tulíyore fáisala goríbolla buliyóre híbaye nize baze héndilla dorhás leikkíl, kintu duniyaiye zano de héndilla UN or Security Council or mazé kessú dec ókkole uldha fuldha gorónor zoriya ham yían zeddúr kamiyab ówa foittó héddúr nóoiyó, én hoiyóre Antonio Guterrese hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile héndilla Arkan state or mamala yiánoré fáisala goríbar babote Sára duniyattún zimma asé, héndilla hás goríyoré Bormár decóttun ful zimma asé, én hoiyóre Antonio Guterresor boyanor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile UN or sekretari Antonio Guterresor fúañti Bangladecór rifúzir kempór mazé World Bank or úkotha Jim Yong Kim, UNHCR or zimmadar Filippo Grandi, areggúa UNDPA hoóde híbar uggúa dairektar Natalia Kanem hoóde hítara yó fúañrati aiccé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Antonio Guterrese aró endilla hoiyé dé Ruáingar maamalaré fáisala goríbar babote Bormár decór zibá néki militari hókumot asé, militariye pawaroré sibi dóijje dé hétolla bóliyoré beci issá pawaroré hítara dóri táikke dé hétolla Ruáingar maamalaré fáisala goitté bicí mockil óiye én hoiyóre Antonio Guterrese hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile hétolla bóliyoré Bormár decór beci issá pawar ókkoloré militari ókkole dóri táikke dé hétolla bóliyoré Ruáingar maamalaré fáisala goitté hámaha militarir pawar eri diya foribó, hétolla bóliyoré Bormár decór mazé sóiyi dimokresi aníbolla militarittún bekanuni pawar dóri táikke dé híinoré eri dibolla sára duniyattún bicí gorí precar diya foribó én hoiyóre Antonio Guterrese hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile Bormár decór mazé aij foijjonto ziín néki Buddhist dórmo mane dé pablik ókkol asé híine Musúlmanor uore fóza táiye dé héndilla maamala óde héndilla uskai diya hotá ókkol aij foijjonto hoóat asé, iínoré yó bon gorón becá-becí zorurot én hoiyóre Antonio Guterrese hoiyé dé yián zana giyé. Tóile reportar ola ókkole Ruáingar maamalar babote Aung San Suu Kyi ye ki gorér no gorér híinolla fusár loiyóre ar Antonio Guterrese endilla hoiyé dé Bormár decór kanun mozin Aung San Suu Kyi ttún goríbolla héddur pawar nái, pawar beggún Bormár decór militarir zimmadar ókkole dóri raikké én hoiyóre hétolla bóliyoré Aung San Suu Kyi ye ham ókkol iín goitté mockil asé, mockil óiye dé én hoiyóre Antonio Guterrese reportar ola ókkolore juab diyé dé yián hóbor faa giyé. Arekkán óilde Bormár decór mazé zibá néki ICRC r úkotha Peter Marar Gill híba Bormár decír musáfiri fúraiyóre baade Bangladecót aiyóre híbaye reportar ola ókkollói dol óiye dé thaimor mazé Ruáinga Musúlmanor maamalaré udá modot di diyóre fúraiyóre nofaribó. Héndilla beggúlune miliyóre maamala yiánoré síyasoti rasta loiyóre fáisala gora foribó én hoiyóre híbaye goto fóoru reportar ola ókkollói dol óiye dé thaimor mazé héndilla hoiyé dé yián zana giyé. Tóile híbaye Arkan estetor mazé zaiyóre Ruáinga Musúlman ókkolóre zulúm goijjé dé fara ókkolóre beggúnoré saiyé baade Bangladecór rifúzir kempór mazé duk fadde Ruáingar hál aliyot ókkolóre saiyóre híbaye goto hailla héndilla elan goijjé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye Ruáinga Musúlman ókkol duk fadde híinoré aró bec gorí modot goríbolla yó aros goijjé dé yián zana giyé. Tóile héndilla modot gorí baade muthé modot gorí goríyoré maamalaré fáisala gorí nofaribó. Hétolla beggúlun cámel óiyoré baade Ruáingar maamala iínoré síyasoti rasta loiyóre fáisala gora foribó én hoiyóre híbaye hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile híbaye aró endilla hoiyé dé Arkan estetor mazé duwá koumor dormiyanor mazé aij foijjonto na ettefak asé, milmilam nái, hétolla bóliyoré koum dinuwar dormiyanor mazé na ettefakore dur goríyoré duní koumor dormiyanor mazé héndilla milmilap goríyoré lamba thaim loiyóre hoijja fosad noó dé héndilla goríyoré maamala yiánoré gorón bicí zorurot én hoiyóre zibá néki ICRC r úkotha asé híbaye reportar ola ókkollói dol óiye dé thaimor mazé hoiyé dé yián hóbor faa giyé. Tóile añárar hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. Tóile añárar hóbororé fúinno dé yiánor mazé cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.